àkọlé ewì kádàrá. Kádàrá láyànmọ́, àyànmọ́ ní kádàrá, ṣe lakúnlẹ̀ láyàn pín, ohun tí kó wá délé ayé bá ló yàn o. Ṣé bá délé ayé tán lójú nǹkan kó wá wa. Kí ló dé náà tá ń sáré kọjá kádàrá, àbá ti gbàgbé pé bá ti wáyé párí láàárí. Ọ̀yẹ̀lẹ̀kan ò ní ya kádàrá rárá. Ṣe ni ẹ jẹ́ ká gbé forí, kádàrá ẹ̀dá ń bẹ lọ́wọ́ ẹ̀dá. Àtẹ́lẹwọ́ ni kádàrá ń gbé, kálukú lòdì tẹ̀ mọ́wọ́, ohun tí kó wá kọ nígbélé ayé ṣe. Kásúré tètè kò ní ká dọ́lọ́lá, bẹ́ẹ̀ bá a sì rìn gbẹ̀nẹ̀gbẹ̀nẹ̀ náà kò ní ká má débi kíkà láyé. Mo ṣe bí ìpín idá yàtọ̀ sí ti Kẹ́hìndé, kí ló wá dé ọmọ adárírun tó jẹ́ pé àfilá kí n dolówó, àfilà kí n dọlọ́là ní gbogbo wa ń bá kiri. Mo ní tipá tìkúùkù, mo fẹ́ dàbí làkàṣègbè lọ́mọ aráyé ń bá ká. Wọ́n fi ọlọ́ọ̀lọ́lá tọrọ lójoojúmọ́, wọn ò béèrè lọ́wọ́ ẹni là pé kí lọ́nà àbáyọ tí wọ́n fi ń forí jágbó kiri. Ọ̀pọ̀ ẹ̀dá ló ń bẹ láyé tí wọn ò tiẹ̀ náà ní tí wọ́n pè ní kádàrá. Bẹ́ẹ̀ owó òjijì gbogbo wọn bá ká. Ọlọ òjò ló ṣe kó wá wọn. Ẹgbọ́n náà kí ló dé, níbo là ń lọ ní dúníyàn, ṣe bóun tá a ti kọ́ là gbélé ayé ṣe. Ọ̀rẹ́ wa, bí kádàrá ò bá tiẹ̀ gbé ọ̀ ń kọ́. Eré ní kẹ́tẹ́kẹ́tẹ́ ń sákú lọ́rọ̀ rẹ, ṣe báyọ̀ mọ́ ní kádàrá ẹ̀dá. Ìgbìyànjú ní mú kádàrá rere ṣe fẹ́ dá, àdúrà níbi náà kádàrá burúkú dànù. Ọ̀rọ̀ ìkìlọ̀ rèé o fún gbogbo mùtúnùwà, Oyinladùn ẹ̀ńjẹ́ Elédùmarè. Òun ló ní ẹ jẹ́ kíkó wa máa rántí pé kádàrá ń bẹ, àdúrà ń gbà, bẹ́ẹ̀ ìgbìyànjú ẹ̀dá ò ní gbé. Ṣùgbọ́n káyé súré kọjá kádàrá ló lè mú kẹ́dá jagun mólú nínú ayé. Ẹ má jẹ́ ká gbàgbé wípé àtẹ́lẹwọ́ ẹni kì í tán ní jẹ. Kádàrá làkúnlẹ̀yàn, àkúnlẹ̀yàn nìpín tá a mú wálé ayé. Ẹ jẹ́ kí gbogbo wa gbé forí, kádàrá ń bẹ kò gbó. Àfàmọ̀tá abára ní bèrè pé ta ni ọ̀dọ́mọdé akẹ́wì tó kọrin ewì sétí yín. Mo ní tó bá ń bí pàgọ́gọ́ ta ní dún kèrègbè ta ní fọn dùgbẹ̀dùgbẹ̀ sétí ọmọ aráyé. Ẹ wí fún wọn nílé lóko lẹ́yìn odi pé Olúfúnmikẹ́ Oyíndàmọ́lá ló wà ní gbàgede ṣe Bọ́lá òye lórúkọ bàbá tó bí mi lọ́mọ. Àpèlé là á pè lákéwé ọ̀rọ̀ tọ̀, bẹ́ẹ̀ sì pè mí Lóyinladùn ẹ̀ńjẹ́ Elédùmarè, omi ẹ̀kọ́ ní kúkú ṣe. Ìran ọmọ adárin wo ló jẹ́ foyín sẹ́nu kó tún rojú kókó, kádàní wáyé wá fadùn ayé jìnkì gbogbo mùtúnù wa. Kájọ rí ná, kájọ rí ṣe, kájọ rí ajé ná lọ́ọ̀dẹ̀dẹ̀ yìí. Oyinladùn ló kí pé ó dìgbà kan náà.